Aswk hai kasui de bokhorok rwkha puila helmet thupjak. Aswk eto kotorma. Hwnkhe rwmani helmet tongwi jai aphuru bokhorogo chaplailiya. Khorok bwswk borok aphuru? 12 jona rok abo de. Manwi kheno twijak. Bongni yago da tongo, kukiri tongo, lathi tongo, bebak tongo bongni yago. Nwng boroni phai tongmani? Office bai de Gabardini phai tongmani. Chaptoli dikhlo agriculture o chari tongo. Agartala posting. Mane Gabardi o posting, Gabardi hwnkhe Agartala phaibai ta, Agartala tongo. Acha. Ga jaga borok lama kasui tongo khe, ang saka ang no office ni se phaimani, aro kisa lairwi rohordi. Abo a kok thaisa sama bai se pura ekdom attack khlaibai kha. Tei kisa chwng request khlai diba, bike bai kiwi pan thanai hinwi. Basina bagwi, ebo nano referee wngkha, basina bagwi ang ko poito. Pukhir poito bakhlai kharka. Tokho yokliya, a pukhir poito bono referee wngkha. Ara rod bai, latha rok bai, da rok twijak. Nini mung tamo? Ani mung Biswa Debbarma. Ang agriculture chari khlai. Koita rok gotna wngmani wngna bo? Abo 4ta rok wngmano. 4:30, 4:30, 5ta o bisingo ta. Acha, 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 acha. Tabuk tam tam injury wngkha nini yak bai khe ta na? Oro yak bai khe fracture wngkha pura. Khe oro bisaba o. Bisalo pura o bahai o. O, iko tak GB siko. Ai, referee, referee, bo lada. Dara dengkha. Oro rokore helmet kiri khe thwikha bo. Ebor babe rwkha. Nono bunai rokno se sinisa. Chehara nukhe sino, bung bai aphano. Borok bo bodol ni bai eba khe borok tamo flag tlag tong. IPFT ni flag. IPFT ni na? Oh. IPFT ni flag tinta thepajak tongo, drum thepajak. Oh, tinta flag. Chwng aphuru bong aro ni accountant tongo. Hingke biso tongo, ani logi tongo. Hingke ang tongo, ani logi khe ani ukulukgo bike o kajak. Hingke bo scooty bai, hingke bong accountant bo scooty bai. Hingke kai tongo hingke chwng request khaikha, chwng to office ni phaimani, chwng nangkha khe nongno chwng manio, nongno chwng sonmanio, chwng tobo nongno manimani hisabe, chwng ba Agartala thanai ba, himwi phano thanai hinwi sakha. Hai borok maniliya. Chini IPFT ni borok rok bujak tongmani norok abo saide ma. Abo hai. Chwng to abo saimano thangya bwle. Nangkhe chwng office ni samung bai phaio. Nongno chwng request khaikha. Normally, a kok saka khaino, bono log logino ustra kotorma bai bokhorok helmet kwrwi khe bo aswk thwi thango. Erpore ang logino khai yak bai bukha helmet kwrwi. Bwrwino phano yak aliya borok. Ang logi bai agriculture chakri khaio, ekei department o, ekei office o. Gabordi o posting. Hingke borok obo phone to maniya. Hingke ang thangwi bono pukuro khiklai bukha. Hingke ang thangwi mana khainai bo sahos kulukliya. Ang logi bo agurokliya, accountant bo agurokliya, obo hai wngnai ma tongkha ta. Yak bai se poitoro ang. Yak bai se poitoro, scooty chalogwi. Yak bai de to. Yak bai se poitoro ang scooty chalogwi ba kharkha. Scooty o yak bai jak choli ase. Ahai no bo bujai. Purbo te ke scooty chalogwi ba kharkha. Hai se basi hai ke. Ekdom borok bwthara re ro gari ro. Hello. Doshu, doshu borok. Bokhorok tana oro oro. Tei yakung rok bo da. Hwnkhe bo pura lengwi thangkha ta na. Mukur bai togo hinwi sakamo.